laissez-moi vous raconter l'histoire de Prunella, qui fit un rêve extraordinaire dans lequel elle accosta au pays d'Utopie. Prunella portait bien son prénom, avec ses grands yeux sombres, dont chacune des prunelles se dilatait excessivement lorsque quelque chose la touchait particulièrement. Sa vie quotidienne l'ennuyait, et ses jours s'égrenaient comme ses nuits. Elle alla se coucher et fit un rêve. Elle était assise sur un rocher, accoudée à la mer. Elle vit apparaître une sorte de voyageur des mers qui s'approcha d'elle. Il lui dit: suis-moi, je t'emmène au pays du soleil bleu. Ce pays du soleil bleu. Mais on racontait que personne jamais n'y était arrivé, à cause d'une énorme araignée pleine de poings qui avalait tout sur son passage. Horrible. Pourtant, elle n'hésita pas une seconde et suivit l'étranger. Ils arrivèrent à une barque, montèrent dedans et partirent. Et alors, tout à coup, la foudre assaillit le ciel. Jamais vagues se soulevèrent, une pluie d'éclairs s'écrasait à l'intérieur du bateau. La mer inondait, puis en permanence, le vent grondait, la mer, le ciel était déchiré, indescendait, la même tempête plongée dans une sorte de vacarme jamais effrayant. Jamais la tempête ne s'arrêtait. La coque du bateau dans son vacarme, violemment. Qui apparut? L'araignée mortelle, longue de 100 mètres, recouverte de poils, si laid, si répugnant, pourvue aussi de pattes, de milliers de pattes. Et tout à coup, elle ouvrit sa gueule à les avaler de compères. Pauvre Prunella, lorsque tout redevint calme. Et la grosse araignée venue, l'araignée disparut aussi. Disparut, pauvre Prunella. L'étranger devait protéger Prunella. Or, tout était redevenu calme. C'était donc grâce à l'étranger. C'était un magicien. Puis, l'aube arriva. Un soleil bleu écarlate, un temps bleu marine, au fin fond de l'horizon. Et le soleil se rapprochait du rocher. Et sous l'effet de la chaleur, le rocher se mit à fondre. Il donna naissance à un palais flottant. C'était extraordinaire, Prunella. Quelle surprise! Le soleil bleu, le palais flottant, et elle était tellement surprise de tant de beauté que ses pupilles se dilatèrent infiniment.